Bienvenue dans cet espace. Un espace pour revenir à toi. Un espace pour respirer. Un espace pour déposer ce que tu portes. Ici, tu n'as rien à prouver, rien à performer, rien à forcer. Tu as seulement à être là, présente à toi, présente à ce qui vit en toi, présente à ce qui demande douceur. Prends un moment pour t'installer, pour sentir ton corps, pour sentir ta respiration, pour sentir que tu es ici, maintenant. Laisse le reste du monde attendre. Laisse les attentes glisser. Laisse ton cœur s'ouvrir doucement, à son propre rythme. Aujourd'hui, je veux te rappeler quelque chose d'important. Tu n'es pas en retard. Tu n'as rien manqué. Et surtout, il n'est pas trop tard. Je veux te poser une question simple. Quel rêve as-tu mis de côté en te disant que tu t'en occuperais plus tard? Un rêve d'enfant? Un projet personnel? Une envie que tu as rangée parce que la vie demandait autre chose. Si ce rêve est encore là, quelque part, ce n'est pas un accident. Les vrais rêves ne disparaissent pas. Ils attendent le bon moment. Et peut-être que ce moment, c'est maintenant. Tu n'as pas besoin de changer toute ta vie. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Tu n'as pas besoin d'être prêt à 100%. Tu as juste besoin de faire un pas. Quand je parle d'un rêve, je ne parle pas d'un succès spectaculaire. Je parle de ce qui te donne de l'énergie. De ce qui te fait sentir vivant. De ce qui te ressemble vraiment. Un rêve oublié n'est pas un échec. C'est une partie de toi qui attend de reprendre sa place. On met nos rêves de côté parce qu'on devient responsable. Parce qu'on veut assurer. Parce qu'on veut être fiable. Et c'est correct. Mais aujourd'hui, tu peux faire de la place à autre chose que survivre.
je vais te demander de regarder en arrière un instant. Quand tu étais plus jeune, qu'est-ce qui te faisait perdre la notion du temps? Qu'est-ce que tu faisais juste pour le plaisir? Laisse venir une réponse, même imparfaite. Maintenant, regarde ta vie aujourd'hui. Où est-ce que tu pourrais réintroduire une trace de ça? Pas en grand, pas en parfait, juste en vrai. Parce que la motivation ne vient pas avant l'action. Elle vient après. On n'attend pas d'avoir envie pour agir. On agit et l'envie suit. Alors, je te pose cette question. Quel est le plus petit pas possible que tu peux faire cette semaine pour honorer ce rêve? Dix minutes. Un message. Une inscription. Un premier essai maladroit. Ce pas n'a pas besoin d'être vu. Il n'a pas besoin d'être validé. Il a juste besoin d'être fait. Ton mental va peut-être résister. Il va dire que tu manques de temps, que ce n'est pas prioritaire, que tu feras ça plus tard. Quand ça arrive, rappelle-toi ceci. Plus tard n'existe pas. Il n'y a que maintenant. Et chaque petit pas renforce une identité. L'identité de quelqu'un qui se choisit. Tu n'as pas besoin d'aller vite. Tu as besoin d'avancer. Même lentement. Même en doutant. Parce que le doute n'est pas un arrêt. C'est un compagnon de route. Prends la respiration maintenant. Inspire. Expire. Dis-toi ceci. Je n'ai pas besoin de devenir quelqu'un d'autre. J'ai juste besoin de redevenir moi. Si tu ne fais qu'une chose après cet épisode,
fais ce petit pas. Pas pour réussir, pas pour prouver, mais pour te rappeler que tu es encore en mouvement. Merci d'avoir écouté. Merci de ne pas avoir abandonné ce qui compte pour toi. Prends soin de toi. Et avance. Même doucement. Même imparfaitement. Avant de te laisser, je vais te parler de quelque chose. Si ce que tu as entendu aujourd'hui a résonné en toi, si tu sens qu'il y a quelque chose en toi qui veut aller plus loin, qui veut être vraiment accompagné, j'ai préparé quelque chose pour toi. Un formulaire de 7 jours de travail intérieur. Gratuit. Pour que tu puisses tester mon travail, vraiment le vivre de l'intérieur. Voilà comment ça fonctionne. Le formulaire est divisé en 7 sections. Une section par jour. Tu avances à ton rythme, un jour à la fois. Chaque jour, tu lis l'exercice. Tu réponds honnêtement. Et dans les 24 heures suivant ta réponse, je te réponds personnellement. Pas une automatisation, pas un robot, moi. Je ne réponds pas le samedi et le dimanche. Alors, si tu m'envoies ton jour le vendredi, ta réponse arrive le lundi. Après tes 7 jours, je lis toutes tes réponses. Je prends le temps. Et je te prépare un bilan personnalisé de ton premier 7 jours. Si tu choisis de continuer avec moi, de faire de moi ta coach de vie, je reste dans le même formulaire avec toi. J'ajoute tes prochains jours personnalisés selon ton axe de travail. Un jour à la fois. Jusqu'au bout. Mes accompagnements VIP sont disponibles à la semaine, au mois ou à l'année. Et je dois te dire quelque chose d'important. Les prix actuels doublent le 1er juin. Mais voilà ce que je veux que tu saches. Si tu entres avant le 1er juin, tu gardes ton prix actuel. Pour toujours. Tant que tu restes abonné. Si tu te désabonnes et que tu reviens plus tard, ce sera au nouveau prix.
Alors, si quelque chose en toi dit oui, écoute-le. Le lien est dans la description. 7 jours gratuits avec moi. On avance ensemble, un jour à la fois. Calme, clarté, courage. Sonia. Je vous laisse la musique pendant 2 minutes. Si vous voulez faire une petite méditation de relaxation, essaie simplement de rester ici, maintenant. Prends conscience de l'air qui entre et qui sort. Et si une pensée passe, regarde-la comme un nuage qui disparaît. Puis, reviens doucement à ta respiration.